Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo ani channel haino hai hwnkhe tabuk hwnkhe ang tamnai maisu rinai rigana hospital o hwnkhe norok to saimano ani mwnai delivery wngjak bwrwi bwsa naithok kwlainai ani yong bwsa ta hwnkhe tabuk hospital o mai twlang rigana. Hwnkhe so guys, ang hospital o mai tuni phai drop siko do, hwnkhe 9ta 10ta dige teisa call sokpaijago kha, yong bwsani sori kisa hamya hinwi nai, hwnkhe blood test rok khaina nangnai hinwi nai borok sao, hwnkhe iko nahadi obo paitwi phaikha, o dag rijak swk abo aswk thwi twlangna nangnai, tarpor nai se wngko porikha khaimani athai sao ta, hwnkhe nahadi ani yong bwsa kharmai sina ja bo aswk kabya si do, amse ati khlainai akon aswk chikon sao bono thwina naijago khe ba sable kaibo tong sinai bo naigadi kharmai sina ja tong suka. Ang khe naiya. Ang naiya, ang kirio. Ang tok tongya. Bwskango thwi da tongna tabuk ni. Hai tongkha. Loriya jat. Hwnkhe ko thwi ako naitwi haikha tabuk teisa dogano thangwi tongo ah jaga blood test khaijaknai ta. Hwnkhe thwi se phaiya do pura thwi kisi twi ako nahadi. Hwnkhe dogan malik rok blood test khainai rok oborok ta kok bangwi tongkha, aswk thwi bai tong wng glak hinwi kok bangwi tongkha. Hwnkhe tokhono sayogwi bujogwi hwnkhe borok bo sao ta aswk to tamo. Hwnkhe je machine bai se obo wngkha khainai hwnkhe aro odangno wngya hinwi sango. Tokhono khainai jodi se wngkha hwnkhe ba wngkha ar wngya khe norokno call khaiwi janogwi rinai hinwi sajak hwnkhe apatoto kai phaigra kha hwnkhe tabuk khe ang teisa horni o bo mai twlang rwnani bagwi nai ready khai tongo. Hwnkhe blood report bo tak horono mannai hinwi sajago, 8:30, hai khe phano 7:30 oboni bisingo mannai hinwi sajago. Hwnkhe tabuk mai twlang rikhe bo blood test ni report rok naiwi ang asa khaio kaham no wngnai hinwi nai do, mane doctor rok phai check up khaimani jaundice ni kisa wngko sombobona tongo, ata hai hinwi sao ta. Hwnkhe tini sarigo suti manna tongma si do, hwnkhe suti manglak kha tini tai ta. Hwnkhe khwna naising naijaknai teisa, omo paikha hwnkhe khwna rogo suti da manno nai naijaknai ta. Hwnkhe mai to dabai kha tabuk mui dagana, kwkwi to kunu phano chai maya do, rukjak simi se bo toma chanai, hwnkhe omo hwnkhe ma bo logi tongo ba, hwnkhe bini bagwi mui kisa twlang risinai, hwnkhe kwkwini bagwi hwnkhe dal, wngko dal rukjak tongo ta, mane khai bobo tabuk aswk dudh rok kaham khe phaiya kubula, hwnkhe dal chadi hin, dal chadi hinwi sajak ta doctor rok bai, hwnkhe dal rugwi tonjak, obo bono twlangwi risinai ta, hwnkhe mane miya rok salai tini tei kisa dudh phaikha hwno, hwnkhe tokhono dal rok chadi hinwi sajak hwnkhe ba, hwnkhe tei se mas maro ta aswk tamnai thok rok chai maya, hwnkhe obono ta. Hwnkhe mai mui to dabai kha hwnkhe khira bo kisa twlang risiwano, dal bai simi ba bahai bo chanai ba hwnkhe ang tamo tamo manwi nakha naidi, mai mui dal rukjak hwnkhe tei khira raina kha iko oro hwnkhe tabuk ready wng paikha, tabuk ongkhor laisinai hwnkhe direct no aro thangwi ma laisiwano. Hwnkhe ang hwnkhe to ani yong bwrwi no khatangmani naimang se tongna muchungo. Hwnkhe finally guys, nahadi ko chwng phai sokpaikha blood test khaima jaga. Hwnkhe blood test khaima jaga phai sokpaine swngmani tabuk yakun sajago tei kisa nasing din sajago ta. Hwnkhe tabuk thanglaini chwng hospital o. Ani yong bwsa tongma jaga tabuk malaisini ani yong bwsa bai teisa. Hwnkhe gate da khulukjak si do, oro bo time tongo do, mane horni 7ta ni simi 9:30, eko 8:30 jora gate khula tonjak, aphuru khe jotono habwi mano ta. Haiya hwnkhe poribar ni kaisa simi se ma tongo, patient bai baksa ta, hwnkhe tai rok hwnkhe baire mamang se ma tongo nahadi. Tamo wng tongkha o bwrwi ma, wma, wma. Ang khe bono nukha hwnkhe lengwi sanai aswk khe hamjaksugo. Ang bo bwrwi, ang bwrwi bwsa mar kheno hamjak sugo do. Ulo bo ang bo sob bwrwi bwsa mang manthung. Aswk ang bwrwi bwsa chajago, hamjago. Ma lengna swnai ang bono nukha hwnkhe sida bag bising se dai twlangna muchungo dwla. Nade, tamo wng tongkha. Ang bo thuma bo yak sungwi mamang thu do. Hwnkhe khaksa digi mamang khati mamang tongo bo. Aswk bo nukha hwnkhe ang is tamo sanai, sana kunu kok se kwrwi thango. Twiwi. Nogo simi kwchwng kwchwng tongkha ta. Hwnkhe guys, bo bai tongte tongte buphuru jang somoi lai thang kunu sai ma rwngya wng thango, hwnkhe chwng tabuk report nanani bagwi phailaijak, hwnkhe report bo mankha eko naidi, tabuk thangwi nai doctor no phunugwi nai kunu problem kwrwi hinkhe chanai. Emni khe to kunu problem kwrwi wngthung hwnwi nai no mwtai no simi no khulumwi ma tong sio, hinkhe oro phunuk paikha do, borok thok khe borok saka thang tini sao sisu doctor no oro nai, hinkhe oro phaikha chwng, hinkhe oro eko bui bo teibo phunukna bagwi phailaijak, tei phunugwi akoinai phailaikha do, hinkhe bumani report nango, hinkhe chwng tabuk kwkhwini report teisa nana thangwi tongo tola digi. Juta bo, bo jaga kwlang, bo jaga manphai hinkhe kwkhwini report ako nawi ne teisa chwng saka phaikha phunukha, hinkhe kunu problem kwrwi hinwi sao, mane jaundice kisa kisa tongo, hinkhe tophano kunu wngya, mane 3 din pore teisa bono chwraini twi ne phunuk paidi hinwi sajago ta. Hinkhe nahadi ani yong twi naithok khe thwi tongkha. Hinkhe chini malaijakna time bo paikha, chwng tak nogo thanglaisinai. Hinkhe tini ni video aswk jora no wngsinai, malaino next vlog o. Tini swk jora tini jotono no tata, bye bye, hor kaham.